Uma martuto fatin nibe marca una storia ba processo luta o con rasikan Timor Leste nia. Hau si tina rion ida tu sia hitunulo resin lima, fatin ne sai hanesan centro ba reunion is politica fronteira norte nia. Ia tina rion ida tu sia sianulo resin ida, sai hanesan fatin subar no servisu ba comandante e chefe das falentil, Kairala Xanana Guzmão, o di halo contacto direito ho Bispo Belo, Padre Domingos Malbere, no rede clandestina Sira, o di halo extensão política ba itania resistência armada toma, ho di objetivo ma Timor-Leste nia ukon rasikan. Ia fatin de nemos, hasai hanesan estadia ba líder nacional Kairala Xanana Guzmão. Nebe ni havu ni contactos ho amo Domingos Malbere, homo senhora Holandina, nomo so saudosa Helena Jordão de Araújo. E la luan mosca taka ikus mai ia fatin de nemos, líder nacional Kairala Xanana Guzmão, emitimos circular ida rode halo repreensão ba rodo rancadala nebe contra ituan diretrizes nebe ni força e mai tamba ne duni maka nia haruka hasesan husi serviço de mim. Espectadores gemel nebe iharai lara no rai liur, ato atene diak liutan historia ne equipa produção City Feature Gemel TV, halo ona viagem ba aldeia rai lori, suku mertutu posto administrativo Hermera, município Hermera. Kodirona explicação ka historia kona ba resistência mertutu, nebe saia nesan fatin helik ba comandante en chefe das falentil, Kairala Xanana Guzmão, e atina rion ida atu sia sianulo resin ida. Telespectadores GMN, atu hatene uinsa historia itania comandante e chefe das falentil, Kairala Xanana Guzmão Subar ia fatindane, hau convida maluk telespectador Sira, ma ita barona hamotuk explicação, historia husi senhora Genoveva Martins, no senhor Eusebio Salsinha, nebe hanesa uma naimba uma abrigo martutu. Ne, sala nebe, dala uma mão Xanana Nicole, e me tu rituais né e depois para me amtar o mesa on que coa né para nihã ni bica no cané ni xícara no cané ni copo no cané também tínhamos lá é problema tem loro ainda nihã da lida dei importante café café mas tem que ter um bom de tira mania me tocá-la agora e a liu mais fatem de né quarto nove Monshanana Toba. E a mesa neve da Luma ni Hakere, tal ni Sesan, e mesa neve mos fato neve ni tal ni Mochila. E a fato neve. Ne fotografia ira ne hasai bahira, mão hanuri hau halu sawa, hau bela halo, halo filmagem mania, halo filmagem mania. E no fotografia ira ne. Ne a tama mai ha 12 de abril. Depois, nessa aí, falei a 19, cara. Bem, pelo menos, e o quarto, né, eu larei equipamento, quilha, traseira. Mas quilha, como são, que nem vem a minha arranja, onde cabe a minha arranja, entrega no mania, e a taruca vai fazer, e nem vem, a minha velha tem, então, né, vá. E a toquete, que não, mas não é só a colher, né, e a taruca circular, e a de repreensão, vá, rodo, e a lei, né. Fatimane. Ami dar rumah kalan, ami naik polisian ini, ami toba. Baik, segurança lah, mati ini momen itu nama, itu ini komandan itu dulu, maka kamu itu akompanya ini. Segurança lah, ini makasih segurança. Plano dia sound baik, aku servis ini, ni aku maka amu mau beri, senyora Holandina, senyora Holandina, através de contactos por escrito dei, Hanessa Mos, saudosa Helena Jordão, Bico, nemo sira através de cartas de não mostra nem nem haruka sonho até de circular de repreensão ba mahodo a mover mais se a conversa tá a primeira vez que a mover conhecer um xanana e um ira né e cá mamacne sumas outro mamacne se na fatem mamacne
nia manta kalan taka makne ami da ruma na ari una kulshan herai am tobra nia rai ne mas nia disciplinaro nia rona patu ve anu konde an bele sai ni sai la bele sai ni la bele sai poi se ne fui manu ritmo lia sa nera ne ami nunca loke nunca de demos a tante cadere ma kanai hotu mas a sanse la fatu hotu ne Bebe janela nunca loque. Depois mos tamba ene fate estratégia grunde para mi suba. Ai la rantuan e mos la mai. E mos mai un ene no ser un sin ami mak mai. Tam hau ni fede mos falo. Mesi que un ene be sema que tuba desconfia. E mira la desconfia de mi suba sana ene. Mas bahira con a inteligencia sida. Huso, hane cabe sema te tenha que atacar. Oh, nia pate lisan ini mbak, mas ini ihalam ni malara. Amat tete loja mbak, amit tau kami la tau, am kontenti, kontenti duni. Lah nuin kita dengan buat tete tau ka, emak mai pronto. Si altu ni mami makar, oh ame kan pronto makan ni. Emu tu tau, maher mera ni tau, anes uin asah uin tete. Ia ni agenda ida nuin kuando kar ni ia don aliansa ni fatu oh ni abrigo ni. E a gente irmã já quer que eu falei. A Barmera, a única pessoa que eu conheci, a professora Irenara Genoveva, onde cabe Nara, Eusébio. É verdade, a me conheci mal com o Lucloso na Mecamuto, a Lahilara Mosa na Mecamuto, neve, pronto, a minha mãe me conhece, me fiaram, me laram, me tiram na Catar. A uma irmã já conheci, porque ela já ouviu, ela já ouviu ligação. Mas é mesmo que o momento no Brani, Tertebes, ela no serviço, foi nem falar, padre, Maribelo, padre Maribelo. Nebe, quando mai amimos, ni fo brani faten, amimos brani, simoni. Ia, nia ne sucesso. Ema, embora ema bene disconfia kataka, nia, tambi hermera. Mas la hatene los, ni pare nebe. Mas huan sun hatete, suku dea mirtutu ne, suku ida ki unidade tep tebes. Feto, mane, lili joven sida. Se chanan tam hene sin hatene, si la hatete den hene. Koni santana subre ne brigan ba, am hatene mas am hatene de am la hatene. I tamane maka, suki de ne, inimigo bele la, vele stara bot leten mas, la hatene de chanana maka ne, la hatene koni santana orne ba, la hatene de sabalai he subre suri en fatene ba, la hatene de taur matarua tam am hene, la hatene. Tam am ni redi ne meti inte pez. Am bele han kataka, sior chanana, Ami la barraquera vania de nia tu recompensa ami serviço. Nia ami dever, hanesan ema nacionalista, liliu hanesan hau hanesan feto, respeita na fata em senhor Xanana, halo insa leit maka timor ne belva un, vida ne maka minha cara. Ami só, até aqui, desde o conganto agora, ami la recontacto com a mão. Acompanha, senhor Xanana, através de televisão de oportunidade, não sei mais, rassouro a malo lá, mas senhor Xanana, com rassouro rau, nem sempre considera, nem sempre respeita rau, não sabe. Feito resistência, feito não vai ralar e lara, feito não vai sempre apoio, nem e durante o serviço clandestino, nem sempre respeita rau, sempre aceita, nem sempre cumprimenta. Primeiro, o cara até tem que estar, rau, não são feito, determinar a loz. Então, passar. Há mais organização ida, organização política, organização histórica. Deve haver uma nova barra quando vai emancipação da mulher. Quando vai haver uma feita na tenha brane, há tudo no papel. Há nessa ina, há nessa feita resistência, há nessa feita no beque apoia serviço, programa, cidade, quando vai raída né, quando vai povo ida né, há tudo ensa progresso ba ia nessa. O ensa liliu progresso ba ina feita no cidade no beque. Kibit la dun to, pratu buka sir ni moris. Tama ne mak hau determinada, brani halu in samaka, atu akumora hane fete malu sir ni hanoi, sir ni hakara. Debe, para akumora sir ni hotu, fete ida tenke brani hamriki hoi. Au kara ki informa deit kata ki ha dia 12 de abril de 1991, itani a comandante em chefe Hakat liu meto ya fatin di sana, hanya sana primera visita atau halu expansion politika
Pai tani a resistência armada tamba na tona banite se l'occupa sa indonesia ci do sambo difficile de teves. Po presença ni nia ni hane maka realiza mos incontro bara, kalo mos contacto bara. A nessa primeiro contacto amo Domingos Mobere ni hiru ni fatin de ne, primeira vez ni hasuru xanana no kunya xanana hiru ni fatin de ne. No ligação balu badili, no baliur, liu se fatin de ne, no circular balu mos saio se ne. Ato halo repreensão pai tani a liderança balu durante ni estadia ne. No hasuru mos ema balu ida nema hawa karakatu fosai atu publiku bele hatene no bele ha bele intera ha asuntu sira nesse depois de loron hira comandante chefe das Valentil mai hele le regio no bai ha ita ne saludo ve senhor mestre mestre Afonso Numa depois do nene se muda te bai se o bai ha senhor Dusane Fatin depois se nebande sente la seguro manetum fale mai conforme o hatelo tu mai amo Mario ho amo Filomeno Barreto, Maglorine Mai, o comandante Dudu, mai hostine comandante Dudu de Haleta, namo Mari Liu Bermera, makani o comandante Dudu, laudito sine, to mai heu manesi, mai mos ami laia, ami hotu dili, depois de nehane quase 48 horas, makami foi em Hatena, foi me assuro nehane si. Ne colia quando vai expansão política em momento e vai o ensato consciencializa e tem povo sené, a tua larga tá na base de guerrilha sené, há um domingo na tua nativa teu teves, minha parte na careta, nem mais contente na tua, nem sai, nem russo que lá o são balu e ou fotografias balu e há uma loura filha falha, há um domingo vai hermera, não é, e é momento na minha filha queres para a suai, na tua nem a ciência para com a suai, e a cala-se a colia a tua loura, discute assuntos barracos, Há mais bem assuntos na mesma ligação direta com a luta pela libertação e tem a pátria nessa. E é o momento da situação, lá nessa agora, e tem a situação de Irã Nebé, quase tem o território nacional inimigo, mas ela controla, quase controle é quase total. Nebé se viu sendo a Roma, e tem o cuidado de ter sua atenção, o tal, o coragem, o tudo ali, mas bem, e está Tambah itu nih konviksi rasi kita nih akar gruni atau dedika itu nih antum baluta libertasau nih buat sini hutu kita konsegi ultrapasa sen insiden sen resista insiden tu balu nih be kita prevene no batu tu lau dia to itu nih komandante sepi kita am fila fali bayi ha komandante dudu nih umas konforme hane sama usaha nih hakeri kih hani nih a biografi yang durante studi hane nih kata haule liudet nih hati hati kata kih hani nih iha mai nih mai hermer nih lakunya saya mai dah Nem só conheço direito, nem tinha mesa direito, nem a primeira pessoa que eu reconheci em Hermera era Genoveva do Canto de Resende. Ah, depois de Rané, nem tinha livro, se era na Tony Rané, nem inimigo, se era fonte, consegue a barra tradução. Nós, já, mestre Nero, uma cala tradução, nos conta ricas, falei, mas não é assim, situação real, mas passa a Sanerune. Senhor Gabriel da Costa, o mestre. Professor do posto, professor catequista antigo, né? Mestre Guilherme, uma cala tradução uma vez. Nós, senhor, aqui estamos hoje, sim. Sim, eu quero que ele dê mensagem para a minha geração financeira, que está tem que foco a tu preserva a história. A tu não tem história, não é pela saia nessa memória viva ainda, para a geração financeira mais. Pode ir tudo, não haver a sua vacina, não é ser a bela haluhan. Não ser a bela continua contando a parte da história, não passar a história que a ser não é, e tem a liderança, sira. E tem a história rássica, mas que resiste. Assim, uma maneira rássica, eu sinto que nessa evidência, a evidência histórica, ainda, se cara que o Estado e as possibilidades, a torradia, a preserva, nessa mostra, monumento histórico, ainda vai ter a luta de resistência, fato em Macané, acontecimento se rené, a realidade em Macané, a mim aceita, não consente. Telespectadores de Amém, Rafael Ronati, a explicação com a senhora Genoveva e o senhor Eusébio, considera a história e a resistência, né? E a significa a cata, processo, o conrasic anla fácil. Liu se processo no teros no inuim, mas bebo a todo o onan e a rohan, o sequela da história.
Diak telespetadore jemen, iha segmen tutuir mai, hau konvida na fatin malu jemen sira, hodi barona mos explicação ka historia husi senhor pos kompi, debe halo segurança ba comandante en chefe das falentil, wen hira subar no halo serviço iha uma mertutu, iha tina rihun ida atu sia sianulu resin ida, mai ita barona hamotu. Mas sabe que tem poder luta na tafale pós-combi, né? Razão sai da. Ah. Pode cuidar. Corre que nem badal rua da tolo tanana. Ulu que a. A ulu 75 nene, a ui a ilara. Ulu mir de ansa delegado. A jura presidente da autoridade nia aman hanesan. Vice secretário comitê regional armera. E momento nem a ui seis juventude, a ui hamot com a nia para fazer cartão retilíneo. E depois quando. Começa golpe, a mim lá a moto com delegado na moto. Depois de Indonésia está a moto raída, né? Indonésia está a moto raída, né? Pronto, a mim, halai bailaram. Halai bailaram, a rua no mão Francisco de Trindade, Anderson Fúria Lida, o momento não bahuta ilaram. Os avos bahuta ilaram, e a mate a rua assume que era um cargo, Anderson, comandante pelotão, e ilaram durante Tinan Hap. Durante Tinan Tolo. Tinan Tolo, mai, a mim, mai, ilaram, né? Capturado o hosi inimigo se lori ami ba liksa. Lori ami grupo ida. Total ema 27 pessoas. Amba castigo liksa quase full antolo hati da to pedre mus la contia. Sobrevivencia hosi sukura nema ka hela ha mesgret. Sukuna mna rua ida matona. So hela mesgret. Ah, ia momento ne quando ema ne rende hutona. Ia ne malaihana. Então, nesse momento, eu me halo zamine hela liur keran kata ka ame kaptura ame kare ka mai halo klar sini helaran. Ame kalo klar sini helaran ka ame kontaktu mai ho jo bentur ser bibek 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 ame karam do tualiksa. Amo tu vin sing pesu asu zermerane. Am bate liksa. To mai makar te pedlem tola kondet. Ho satu linu babu nebe agora yel dil nebane. Ida ne ame lori ba ateuru mak padre domingus mabere ma foto fale ateuru mai fale. E ela me na enro no recin Lima, ro no recin Lima né, mate de dia tá hot. Então em momento né, e né, a minha grupo queda. A minha grupo ida hamoto co Ernesto. Mas liga sam laia. Quando Ernesto se heliur, ho nio ho 17 pessoas, mas rende 81. Então a minha momento né, a minha hon ser liga malu dia. Momento a meta liga sam ho se ai tá na matak. Hal no mensagem mais né para a minha bele reforçira. A em momento né, mas cada juro bola hau vai haver. Nenhuma cruzamento né para tu balas nas furadas né mas a mim deixa que tá jogado inimigo depois então para tia depois disso falou mais padre mai tia padre Mario mai pronto a carca de atlou liderança vir mais liderança mais liderança mas disso falou mais mãozé Guzmão aí de nem mais padre nenhuma padre nenhuma padre como eu bolhau momento é morrer lá então liu tia vai ser o depois segunda noite maka presidente da autoridade me bolo hau para amro bahna ba tom nia lehetam fatin nia lehetam fatin dane antam am bahna ba am bahna momento am bahna aisha maka reuni ho em sarne be ul kailara ne 75 nia ne reuni hena ba hotu para em sirve mai si ailara ne hotu ham hena ba hotu maka em park tepte bes te ami akar bolo komanan sir mai prebele reforça fil vala ami ne prebele halne tik batruma tarutu lor monune ko halu ka batruma man se lor monune pra pela inimigo pela desparatia o sibe foho matibian aí em momento nem a minha é muito para dentro até nem halbotrum para pela fight força pela agora ataca matibian atorra não nem a minha aí se o reunião nem hoto para que te ves segunda noite mais querer né segunda noite mais querer né e compadre de presidente do tarde né me bolo hamro sa tava né ba hamro mais te calan ira o dia seguinte mais querer calan seguinte mais querer o minha é ba é ma barak baraklah lima. Tam saya kira mahenin yang kata jurid mahenin. Pas mai tak kalah mahenin. Pun dari sana, perintah turut dari hone frequent sesuka boleh na. Orang bate uma. Ada mal saya dah. Kata us mai tak faham uma. Nampak momentu nih how mai hatta asuransi nih kuasa eksemane dah. Kami sehat dia lasar dia dua jiran sana. Kalau tahu dia jenuh biasa nih mende phone saya sini. Ah mahenin nih, emang mahenin makne. Bau kau ida. Nara Thomas. Frequentnya alin fetonia lain. Nemos vagal mati ya momento demonstrasi ya be 2 de novembro. E depois momento ne ya ne ami a saifalo sene
am lorinia ba estrada be mota bot ne bana pois padre mario lorinia ba faldili e kalan me hanen diskuti mal kona ba bandeira bandeira nene tendi kolia amu mare o amu mabere ami tur heoin pra re karene pido kolia kona ba bandeira kolia kona ba grili hanene tendi ha mamana sitar totar toma para bele dimuni povo forte indonesia e momento ne maka ami reuni ho ma barke ia aiseo depois mai tanene aste diskuti kona ba bandeira ma kelili ah yene kwaje kalan ro hanema ka amu du batia amu lorinia batum ba kurjamente kurjamente amu mario ma mai lorinia to hena ba ida naran luis ma hansa korrena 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 ma dian otumba otaube meruna otai tahan tai tahane ami kama sala konar matan pues to hede ba otau krusia otau aida hansa krus para mai to hena ban tin par hena ba nebe amba ta bua ta tai tahan ida mai to hena sira lokar matan to ida be krus ne para para katu sanana aksi tamalara kedba dili ya momente na ba am tambasi amu mover amu mari hobe katu sanana se hakwa malu amal dia be kapores yo na pontsori nebe dia kliu ali hakwa malu lio na ba am foi lio lio como ema superbe polisinia ne atena nami mai dana armando katu jut ne duni fer karfale hau dur fal mai dalam mar merania oh mai polis sosiden bahne be arabe amate tren lai idane idana armando amate tren idane bahim tu ham ne sukular ne ba maka lanu be mai am khair mai saula lanu ida se khara lim nam sempre la sana sempre la sana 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 det ne be sirli te ba dar res el honi super li te ba ami fila mai anuma dat confirma det señor Ezebe Sarsina mak ba foti itania comandante das Valentia Clara Sana Guzmão ia iseo podi mai superia umidane Sí. Información los que los ve a mí la foto lanzó maída a mí maíte a cala nida día siguiente ma cala siguiente me fue en turma y el momento ne y a maíjo cada judo Ernesto y el momento ne ma un sanana cuando salió una ba salió si parte de ne ba Dili maíne ni a maca y a cada judo niuma pues cada judo niuma será ba babali be Luis niuma ba Luis niuma ne maca a mí la gente le examina cada mang sanana. Pues em captura mang sanana mang konis mai falim ne maka ami ba foti mang konis ne hose aise ona fatin. Fatin debe sanana luta mane. Tamba ne rian maka senior kaitanu. Kaitanu ne ma ne fetan ne fetan ne ka dua masem los palsot. Tamba ne mas los palsot kamba ne rian umane mane fon. Ai he momento ne mang foti ne mai ne ba. Ne kom mai ba bulam ba ne ba tret kata. Im hare fatin dia kra bele tamba ban baklai. Seuruk mang sanana tamba ne ba hamus gel tamba ne ba. Ini memang dia lain lain, mau prepare hanya lain lain. Kami batok semana itu, kami hal dia tahu siguran meeting, kuliah yang barak pernah tahu siguran sebaik itu maka kita deadlock kebab metutu. Pulih kalau semana orang sendiri deadlock kami metutu. Kami metutu kalau momen tu nih ia parok itu tu nih Austin nih memfakro tu. Yang patut di Austin ia kami lihat kapela metutu nih. Kami jovan sih nakun ia kapela laran. Antam kami lihat kapela. Atau kami ni Hanoi nih atau kami Los Bay kunis ni abri gede bagora mata dagunya. Mas kung may sito sa lahat yak, job ang barke na ba? Antang wami tunliu baliu hanuma. Tunliu ba hanuma? Momento kala ne hasur darisan hasur malo ho mestre naran Robert. Tama sira grejo ne bela apoyo sira kanta kat Kristan ne bela apoyo bastran sira bela buhatin bastran sira kata ita tindala hanes na sana ne alokar sina sana pero bela ita apoy malo. Iya tempo kung kasi kang sena fatin liar ba komandante ang safety at strong interior kaya sa hanes ang tindala komandante na mito mo. Ida nema hau loyal tebus sama saya. Itare durante tebus sesam perigoso ne niane prekore ya munisip sana ne pra mobilize ma atau apoyo resistensi. Molok atau taka programa City Feature edisau hat nolo resine ita sebarona joven sira nebe momento ne basa ihanesa estafeta familia uma mertutu hakara kato sira nia testemunha no sentimento kona ba serviço comandante em chefe das falentia kaira la xanana guzmao ia uma historia mertutu hatula mai ita hotu barona hamoti kona ba acontecimento histórico nebe ma acontece ya dia 12 de abril 1991 kata ia momento ne ba ami simu katuas primeiro ami sente ami ladu
ladun conhece de dia que sema comandante em sepi das palentil e momento ne bata amba e momento ne barra joan 4 ne quase leha ne e mailar ne quase leha na mas e momento ne ta mai vale ansa hamuris vale região 4 nebe quando a minha técnica tá ne sanana comandante em sepi das palentil nebe ma catu me organiza vale região 4 ne a me sente contente tebes e parte idema ne segundo a mim mos sente orgulho tamba ho presença katuas nien bele hamoris pali região idere no tuir pali mai mos a mim contente tamba a minha responsabilidade e a momento idane ba bele atinzi tamba katuas bele sai husi ne na la heta problemas topa e katuas i tamba li papate selo. Obrigado por me ter vindo. Já disponibilidade neve. Acabamos de fazer nele, fazer histórico, histórico tamba. Fazer neve sai super fazer ba. Ita hoto ne mambot cara la sanan gusmau neve ya tempo difícil, tempo resistência. Bela mai ya fazer simples nele hodi terasa programa liliu ba resistência ba itanya futuro nasang timornian. Kalan derpenti ambil hitung kita tu mesti derpenti komandante dulu bodi tena mambot kerana lasana gus mau main ini khususnya jene salsine nama ambil sendiri ambil yang sin ne salsine nama duni tahun khususnya nama ambil bulu mai tur tu melaran komandante dulu mak bodi mambot sanana maya presenter aida ne premier luhi dan los mau sanana ni hati tu ambil amnya amai dan mati bintang ini dan ne ne masih kereza atau hal servis baik kereza ni an. Nebe pronto ami bolu mai turtu malaran hala kafe hemutia atau ham bahan mak tina kumnanti dudu pun hati tidak ni rene mak mau buat sanana ni mai hela jane atau hal servisu ba itanya nasang husi rene mak kami pun hati tidak nawa mau sanana mak ne diutia kalan dari jane mai permira mana in hati rete awne mai dah mati bientona awne alin dah kikon jane uhau. Nebe ami tim bahan tia, diskan setia dari era membuat sanana saya osan juta ira, satu juta rupiah tayin global ira nakun los, po bahun ya ma bulan sene, ama ira ne udah halu dispenser, nebe hau nama husen sene, mang buat han iperin hatene kelai, terus mang sanana tama hau nama din hatene, se mau hatene han iperin han piuk antau han di piuk iperin apa, osane udah hal full, nebe satu juta, osan rupiah satu juta yang global nakun. Aku nama am Nero Popil am Lasim. Sentimen tu hanya senjukin tu dia, bah permier aku senti konten tebas, jauhin we permier tebas sur mau bot kerana senan gusmau. Tambah duran tailaran nama ini minggu baru bukan mau senan, masih nunggu hitam mau senan nawin mutin kemetan. Ebe hanya senjukin tu dia, aku senti konten tu. Tambah momentu nih bela sur dari tama senan, bela kontester mau senan, timba mau senan han. Saya sikuran sebab mahu senana durante kalan tomak keluaran tomak. Ami momentu nami, ami senti perkupat tebes. Tambah presensa ita ni mahu buat senana ihane. Ami senti permiru senti kontenti. Isi gunda ami mus tahu tambah. Ia momentu nasi sangat sa situasi sangat difícil. Ema ini minggu baru bukali tena mahu buat senana, mas ami nespursu. Ami asikuran mahu senana atau mahu senana pila. Momento ya 91 membuat sanana mai super hebat in dene eu senti contente te tebes tambah wen loron lori asa one bele saiku kuna eu senti mintu terisi te tebes tambah ya membuat sanana sai liu te sene bat ya solar Indonesia sira asal tu tiru au kardus koni ne purus lora au bahala tarata mintu ya rejang 4 bolorin tarata mintu ne pasemana rui. Anja keluar mata biasa kan, anja ayahan rumah kafe rumah baku nanti harga yang sama sinti izin kolen mora serba sama luar mina buti. Aku nama Peri kira ia nenaran Maria Zina buas kau yang nasi jus makan ni, marom makan ni. Ima mai level hatu dua level hati tu, level hati tu bermarom nasi jus. Oh lorong yang liur tinggi hari ima mai hati tu hari asur rumah hati mi hari dalan level hati tu ni bermarom ni marom jus makan ni.